Ja teate, meil on teile üks eriline asi plaanis, et eile me mõtlesime, et Peebu jutt oli siuke nagu, et noh, ma oleks saanud ise ka rääkida põhimõtteliselt nagu nii hästi, ainu. Et kolmekordistame seda tarkust, kolmekordistame seda, kuidas see nüüd öelda? Seda ilu, kolmekordistame seda ilu, mis siin lava peal on ja kutsume hoopis kolm inimest teie ette. Ja koreograafiat, me räägime kolmest asjast ja tehke meiega koos, me räägime koos lähedusest Jumalaga, lähedusest kogukonnaga ja lähedusest kadunutega. Väga hea. Nii et palun aidake meil tervitada teie ette meie kolm inimest, kes hakkavad meil rääkima kolmest lähedusest. Ja teie pange hästi tähele, kui nad siin on, sest et nad kehastavad neid kolme lähedust väga. Nii et teeme neile suur aplausi! Just nii. Kuulge, hakkame kohe pihta. Ärme siin raiska aega. Te olete siin sellepärast, et te olete eelkõige väga ilusad inimesed. Ja meile öeldi, et me peame tohima ainult ilusaid inimesi lava peal lasta. Nii et eelkõige selleks. Aga tegelikult on teie elus midagi näha. Teie eludes on midagi, on paista midagi. Nii et räägime natuke sellest, mis te eludes on paista ja kuidas te selle teekonnal olete jõudnud. Kaur, ma küsin kohe sinu... Muideks, see on härra Kaur Paldre, inimesed. See on härra Kaur Paldre. Kaur, tutvusta ennast paari sõnaga, palun. Kaur Paldre. Äkki keegi saab nagu, kõik saavad äkki korraks nagu oma nimega öelda, et korraga siis ma saan nagu kohe teada, et mis teie nimed on. Mina olen Kaur Paldre, kuidas sinu nimi on? Daniel Viinales. Ah, väga hea. Et nüüd me siis oleme tutvunud, et pärast saame täpsemalt rääkida veel. Aga mina olen siis 22 aastat vana, ma käin Nõmme Baptisti koguduses Tallinnas elan. Olen abielus, mu abikaasa nimi on Regina. Ja meil on väike... poeg, sellest ma võib-olla natuke hiljem täpsemalt räägin. Mis veel, ma õpin hetkel teoloogiat. Järgmisel nädalal on viimane sess, nii et kõik võivad palletada, et ma saaks asjad seal tehtud. Ja mis veel, mulle meeldib sport ja muusika ja mulle meeldib väga piiblit lugeda. Ma väga tahan seda tunda. Ma igatsen Jumalat. Ja ma tõesti loodan, et see aeg ka, kui ma saan midagi jagada, et see võib inspireerida teid ka otsima Jumala lähedust rohkem. Aga sa juba mainisid, et otsima Jumalale lähedust, aga mida see lähedus üldse sinu jaoks tähendab lähedus Jumalaga? Kui ma mõtlesin seda, et mille kaudu ma peaks defineerima seda, mis see lähedus on, siis ma mõtlesin kahele asjale. Usus käimine ja pühaduses käimine. Et usu selle juurde ma väga palju ei peatuks, ma ütleks lihtsalt, et usus käimine, kui me vaatame piiblist, mis asi on usk, siis see seostub alati mingi asjaga, mis on pealt näha võimatu. Ja meid kutsutakse käima usus, mitte nägemises, ehk siis see peaks tähendama seda, et me suudame nagu pidevalt käia milleski, mis ületab meie võimeid, et Jumal saab kasutada meid mingil viisil meie elus olla nähtav sellistel viisidel, kuidas nagu me ise ei saaks hakkama, mida me ise ei suuda nagu ära teha. Aga teine asi, mis on just seoses selle piiblipäevade teemaga ka väga minu südames, on pühadus. Ja just see, et kui me oleme siin koos, siis meil on muidugi tore, me võib-olla teeme mingi uue pühendumise, aga mis on see pühadus meie igapäeva elus, et mind natukene paneb muretsema võib-olla see, et päris palju noored kristlased tänapäeval Eestis, nad on võib-olla natuke kahepalgelised, et nad ühest küljest, nad tulevad kokku, nad ülistavad, me ülistame, ja siis tõsisel hetkel me lähme ja siis on nagu fun ja tore ja lähe, aga võib-olla mingil hetkel see fookus kaob nagu ära selle pealt, mis tegelikult peaks olema ja ma tean nagu ise kahjuks väga palju inimesi, kes on selle pärast just jäänud Jumalast kõrvale, et nad näevad kristlastest sellist kahepalgelisust, et on nagu, nad ühest küljest nagu räägivad, aah Jumal, ma arvastan Jumal, et lahe ja siis teisest küljest nad võib-olla ei ela seda välja. Et üks asi, mis mind väga kõnetas lihtsalt, kui ma teoloogiaga seoses pidin uurima enda
vana-vanaisa Oswald Tärk, võib-olla mõned vanemad teist. Ootad, Oswald Tärk on sinu vana-vanaisa või? Jah. Täiesti pekkis. Elu! Okei, võib-olla nooremad ei tea seda üldse, nii et ära pikemalt. No nüüd ma imesta. Nüüd ma imesta, et sa siin selliselt teema räägid. Ja et see väga nagu kõnetas mind, kui ma lugesin mälestusi tema kohta, siis teda mäletatakse, mida tema kohta kirjutatakse, on lihtsalt, et ta mitte kunagi ei ärritunud. Ta oli täiesti, ta oli alati positiivne, alati suutis anda head nõu ja tema mitte kuskil nagu mingid inimesed, kes on temaga 40 aastat erinevates olukordades koos olnud, nad ei leia ühtki kohta, millest saaks kinni võtta, et kuule, et tegelikult ta siin nagu ikka siuke, nagu kõik inimesed ikka, et eksivad ja nii, vaid olid täiesti siuksed, noh nii, et täiesti laitmatu ja mõtsin, et kuule, et mis jutte nagu minust räägitakse, et kui küsida minu vanemate käest või abikaasa käest, et kas mu elu on sellist nagu täiesti läbipaistev niimoodi, et ma elan sama asja, mida ma räägin. Aga okei, sa rääksid natuke sellest, et vahepeal meie eludes noh, asi kisub lihtsalt kuidagi nagu kahte leeri kuidagi, et ma just kui tahan olla pühendatud kristlane, aga samas see ei tule igas eluvaldkonnas, see kuidagi ei tule esile, see ei tule välja. Aga kuidas sina oled oma elus, kuidas sa oled suutnud säilitada seda või kuidas sa oled suutnud, mida sa oled teinud selleks, et see ei oleks nii? Minul on kuskil 9. klassis oli see niimoodi, et ma mäletan, et ma olin, see oli vist 2007-2008 aasta vahetus, kus ma olin Saalemi koguduse noorte laagrist talvel ja siis seal ma mäletan, et ma tegin enda esimese sellise pühendumise. Ma olin nagu, ma alati kui ma oma tunnistust jagan, ma räägin, et ma olin nagu minemas kuidagi kahele poole korraga ja et kuna ma väga hästi ei paindu, nii et ma ei suuda väga mingit spagaati teha ja siis ma sain nagu selles mõttes ka aru, et ma ei saa kahes suunas korraga minna koolis, elan ühte elu ja kirikus teist elu ja ma tundsin, et ma pean tegema mingi valiku. Ja see oli see esimene hetk, kus ma tegin valiku tõesti Jumala kasuks. Ja sealt edasi gümnaasiumis ma juba elasin välja julgemalt oma usku, aga endiselt oli see, et ma võib-olla vahepeal sealt spikerdasin, vahepeal, ma ei tea, tegin igast sükseid nalju ikkagi teiste kulul või noh, mulle meeldib mingit, kõigile meeldib mingit sarkastilised naljad vaata, aga tegelikult võib-olla see teeb kellelegi haiget. Ja igast süksed asjad, et nüüd kui ma oleksin pärast keskkooli piiblikooli, siis seal oli võib-olla järgmine süke murdepunkt. Ma väga austan ühte suurt võimsat neegrit, kes oli seal minuga samas palvegrupis. Ja ta oli väga eriline. Noh, ta on kuskilt Nigeeriast, tal on hoopis teine temperament, aga see, kuidas ta palvetas. Mina olen harjunud, et teeme paar ülistuslaule, siis küsime, et nii, kellel on palvesoove. Aga tema oli sükkene, et temast lihtsalt voolas ja voolas ja voolas ja voolas välja seda palvet ja ülistust ja tänu ja seda, mida Jumal on tema jaoks teinud. Ja algus mõtlesin, et wow, et tõmba natuke tagasi, et mis, ärme nüüd pingot üle nagu. Aga siis ma hakkasin mõtlema, et kuule, kus on minu sees see igatsus? Kus mul on see? Kas ma elan niimoodi välja seda? Ja see on nagu see aeg, kus ma hakkasin lihtsalt otsima seda, et Jumal, ma palun, et sa lihtsalt annaksid mulle igatsust, et sa annaksid mulle tuld ja ma mäletan, et ma ei tea kui kaua, aga ma lihtsalt igal õhtul olin kuskil, ma kella ei vaadanud, aga ilmselt pool tundi vähemalt, kus ma lihtsalt põlvitasin voodi ees ja palusin, Jumal, palun, anna mulle seda igatsust. Ma tahan, et sa võiksid minust välja voolata samamoodi nagu sellel võimsel neegril. Ja, et kindlasti väga paljud meist mäletad seda esimest korda, kus me nii-öelda kogesime Jumalat või kohtusime Jumalaga esimest korda, aga tihti peale see kuidagi entusiasm kaob ära või iga ühe südames ilmselt see igatsus olla Jumala lähedale, aga alati see kuidagi ei õnnestu või nagu mis on need takistused, miks me ei saa olla Jumalaga lähedased? Ma arvan, et see asi, millest Peep eile rääkis ka, et see on päris tähtis, et keskkond, et see on ikkagi see, mida me saame ise nagu tihti valida ka, et on nagu võimalus, et Jumal on pannud meid suksesse raskesse keskkonda. Kui Jumal on meid sinna pannud, siis tal on ka eesmärk, miks sa seal oled ja mis sa pead seal tegema, aga võibolla sa oled hoopis ise ennast sinna valasse keskkonda sokutanud ja siis parem küsi, et kuule, kas ma peaks tegelikult kuskil mujal olema või midagi muud tegema. Et tihti me arvame, et me peame tegema seda, ja siis lõpuks me oleme nii, aega jääb puudu, mõtleme, et mul ei ole ju aega, et lugeda piiblit või teha midagi, mida ma tean, et ma peaks tegema, aga tegelikult me oleme ise selle supi endale kokku keerand, et muidugi neid takistusi võib olla väga erinevaid, et minul isiklikult näiteks üks asi on olnud selline kriitiline meel, millega ma olen pidanud nagu tegelema, et
niisugune kriitiline suhtumine teiste suhtes, et ma kohe võtan mingi hoiaku või midagi sellist, et kõik sellised asjad tegelikult takistavad sul endal nagu vaba olemist ja niisugust kasvamist vaimulikult ka. Et ma arvan, et see on lihtsalt igaühel mõtle lihtsalt isiklikult, mis on sinu see asi, kas mingi praktiline või mingisugune hoiak, mingi mõtteviis, mis tegelikult takistab sul olla Jumalale lähedal. Mis sa ütleksid sinu kogemusest, mis on kõige väärtuslikum asi selle juures, mida lähemale sa Jumalale jõuad? Mida sa oled õppinud ise nagu rohkem väärtustama või nägema? Ma arvan, et see on lihtsalt see, et mida rohkem sa julged ise lahti lasta mingitest asjadest, seda rohkem sa näedki seda, kuidas Jumal võtab mingid asjad üle ja sa tegelikult sa saad ise sellest nii suurt nagu, see pakub nii suurt rõõmu ja nii suurt rahulolu lihtsalt näha, kuidas sa ise ei kontrolli asju ja asjad lähevad palju paremini, kui sa ise suudaksid kunagi neid seada. Ja ma ei oskaks praegu väga täpsemalt ei hakka rääkima. Kuule Kaur, tahame palvetada su pärast ja edasi liikuda siin mööda diivanit natukene. Võib-olla pärast tuleme tagasi, kui jõuame. Aga mille pärast me saaks palvetada sinu elus? Aga hea küsimus. Mul tegelikult ei rääkimata see kogu minu pojalugu, mida ma plaanisin rääkida, aga võib-olla see siis ei pidanud praegu nii minema. Kui sa tahad lühidalt, võid rääkida. Okei. Ühesõnaga ma nagu tundsin, et ma peaks igaks üks seda ütlema ka, et võib-olla siin paljudel on tekinud küsimusi, et me oleme lapsendanud Kaspari, väikse poja, ja ta on meil juba 5. kuud meie käes ja see on lihtsalt, et ta ei ole, võib-olla mõned Facebookist on kuskil näinud, et suvel abiellus ja ma siis tekib küsimus, et ta on juba mingi 5. laps. Aga et see on olnud ka üks kõige erilisemaid asju, mida me oleme kogenud viimasel ajal Jumalaga, et kuidas ta on seda juhtinud, kuidas ta on seda kinnitanud ja kuidas tegelikult see on olnud täielik Jumala töö, et me omast tarkusest ei oleks sellest plaani välja mõelnud, et või, et kuule 5 kuud abiellus, siis võtame mingi lapse kuskit. Et see ei olnud nagu üldse meie plaanides, me mõtlesime rahulikult paar aastat, ei mingeid lapsi ja nii, aga tegelikult see on täielik Jumala õnnistus olnud. Ja see on ka mingi asi, mida Jumal on saanud igatsuse ja läheduse kaudu tuua esile. Ja kuigi see teiste jaoks võib-olla tundub hirmutav mingi suur samm, aga need on individuaalsed iga ühele. Et kui sa lihtsalt igatsed Jumal, et sa tahad tema lähedust, sa püsid selles ootuses, siis Jumal saab sinu elust teha ka mingisuguse asja, mida sa ei ole oodanud, mis on tegelikult võib-olla õnnistuseks väga paljudele sul endale ka. Võib-olla me võime lihtsalt palletada Kaspari pärast ka, et usume, et Jumal on tema jaoks väga plaan ja me lihtsalt võib-olla vajame ka sellist õnnistust ja toetust nagu selle kõigega seoses. Ma ei kahtle selles, et Jumal on nagu võimas plaan siukse tüübi jaoks. Jumal, aitäh sulle Kauri eest, aitäh sulle Regina ja Kaspari eest, Jumal, palun, et sa lihtsalt õnnistaksid nende perekonda. Kuidagi nagu isekas tundub, et paluda kuidagi endale nagu õnnistust või midagi, aga Jeesus, ma lihtsalt nii tänan sind nende perekonna eest, kuidas nad on nii paljudele nii suureks eeskujaks õnnistuseks, et nad on alati valmis palvetama, nad on alati valmis teenima, Jeesus, ja lihtsalt see, kuidas sa oled väikse Kaspari oled nende ellu toonud, Jumal, see näitab lihtsalt, et sa oled varustaja ja sa oled juhtija nende elus ja aitäh sulle, et läbi nende usu katsumuste ja läbi nende proovide, Jumal, sa oled võinud midagi nii ilusat välja tuua, Jeesus, ja me lihtsalt tõesti palvetame tema pärast, et sa kaitseksid, hoiaksid teda ja et tal oleks palju inimesi, kes võiksid olla temale ka kogukonnaks ümber, kui ta suureks kasvab. Aitäh sulle Kauri eest, Jeesus, selle eest, kuidas ta otsib nii väga sind ja kuidas sul on nii hea meel selle mehe üle, kelleks ta on saanud, kelleks ta on kujunemas, Jumal, ja selle teekonna eest, kuhu ka ta on saamas, Jeesus, et ta ei jäta oma perekonda kuidagi häbisse, oma suurt perekonda, aga aitäh sulle selle eest.
Amen. Kuulge, öelge aitäh Kaurile. Aitäh teile. Nii. Nii, ja nüüd liigume edasi ning mikri haarab Veronika Madalvee, ehk Veki. Ja Veki kohta võin nii palju öelda, et tema on üks neid tänu, kellele mina üldse olen ilmselt kirikus ja kes on mind väga palju juhtinud minu usus ning väga suureks eeskujuks mul on. Nii mul on ülimalt hea meel, et ta täna istub siin diivanil. Nii, aga äkki sa räägid veel endast paari sõnaga? Tere, mõtlesin, et see on juba vanuse pea ja mindi, et siis... kus peaks nagu ka ütlema. Tere, ma olen väga hästi säilinud 30-aastane. Ja mul on kaks last, kellest üks on siin. Nii et ta elab ka kaasa. Ja minu elus on palju asju, mis on olulised, aga ma arvan, et tähtsam neist on peale Jumala minu abikaasa, kes on maailma kõige lähedam mees, Mihkel Madalvee. Ja siis lisaks endale need lapsed, et Jumal on mind hästi õnnistanud ja toonud minu ellu viimasel ajal sellise põneva kire kogukonna vastu, et ma arvan, sellepärast ma olen ka vist siin. Aga räägi, mida sa nii-öelda oled kogukonna heaks teinud või mis projektid su praegu käsil on või südames on? Või? No see algas tegelikult sellisest igatsusest, mis meil oli kodugrupiga, et me käisime kodus koos ja tundsime, et juba lahe on rääkida Jumalast ja mõelda ja palvetada, aga et, noh, et kus see siis nagu jõuab, et kuhu see armastus, millest me räägime, kus see siis nagu jõuab. Ja ma mäletan ühte hetki, kus ma arvan, me vist olime kodugrupis, kus me palvetasime ja ma nagu nägin, et Jeesus seisub mu kõrval ja näitab nagu tänava peale, et välja, noh, et nagu välja, et tänava peale. Jah, et minge. Ja sellest hetkest peale, no kui me proosime igasugused asju, mis ei töötanud, tahtsime pakkuda ennast raamatukokku appi näiteks, meie esimene geniaalne idee, et läheme raamatukokku ja aitame toimetuleku raskustes lastel nagu õppida, et istume seal. Aga meil on see, et meie kodugrupp, meil on kõik inimesed, kes ei oska vene keelt ja need lapsed olid kõik sellised, kes oskasid väga hästi vene keelt. Ja siis me olime üksiksed umbkeelsed tukujukud, et siis... Et pärast seda me oleme järjest proovinud ja me ei anna nagu alla, et selleks, et see kommunikatsioon oleks lihtsam ja tundus, et nii paljud meie sõbrad, kes ei käinud meie kodugrupis üldse, oli süksed, et lahe, et me tahame ka aidata inimesi. Ja me tegime Facebooki gruppi, no kus oligi siis meie kodugrupp ja noh, kokku mingi paarkend inimest sõpra ja tuttavat. Ja see idee nagu lihtsalt kasvas, et inimestel, kellel on abi vaja, et kuhu nad saavad pöörduda. Või kui mina tean kedagi, kes vajab abi ja ma üksi ei saa tema aitamisega hakkama, nagu kuhu ma lähen. Et tegelikult see kogukond meie ümber on nii tähtis, et me ei pea üksinda kandma neid koormaid. Sellepärast Jumal on juba koguduse kui kogukonna loonud. Et sa tuled sinna, sa saad jagada seda, mis su südamel on või mis sul on nagu tarvis, mitte ainult vaimulikud asjad, vaid tegelikult ka hästi praktilised on. Et kui keegi tuleb kirikus, et tal nagu õhtusöök ei ole, et siis see, et me palvetame tema pärast on imetore, aga kui me talle süüa ei anna, et siis, no, et siis see jääb nagu poolikuks. Et kus meie elu nagu kristlastena on, kui me näeme abivajajat, et see selles sai meie jaoks kodugrupina hästi terav küsimus, millega me oleme nüüd siis tegelenud. Nii äge kuidagi nagu näha seda, et te kuidagi tajusite ära seda, et okei, üksinda, jah, ma suudan aidata nagu mingid inimesi, aga see jõud nagu, mis tuleb sellest, et kui me ühiselt koos nagu kogukonnana tahame jõuda kellegini, et see nagu see potentsiaal on nagu nii palju suurem tegelikult, kui suudaks üldse nagu ette kujutada. Ja see ka, et kogukond kui selline on hästi nagu Jeesus üsemas või see annab selle kire, et mitte see, et ja nüüd mina lähen ja päästan maailma ja siis suurem tõenäoliselt poolel teel ja need 10 inimest koos minuga. Vaid just see, et see on Jeesuse kirg, järelikult tuleb seda teha nagu tema reeglite järgi. Et kui minu elu kuulub Jeesusele, siis ei ole see, et ma tapan ennast ära ja sellega, et ma annan kõik ära ja püüan nagu, ma ei tea, pere ja sõprade arvelt nagu olla keegi, kes ma ei ole. Vaid see on see tähelepanelikus, et Jeesus, sina näed need inimesi, et ta toob need inimesed meie ümber. Et kunagi oli, ma mäletan, see oli tõesti nagu eelajalooline asi, et olid need käepaelad ja mingid sellised asjad, et what would Jesus do, et mida Jeesus teeks. Ja,
Ja see on tegelikult ülihea küsimus, sest et kui ma kõnnin tänaval või kui ma suhtlen oma sõpradega või täiesti võõraste inimestega või hakkan täiesti võõraste inimestega suhtlema, lihtsalt sellepärast, et mul on tunne, et okei, et siin Jeesus jääks seisma. Et see, kuidas ta ei läinud abivajajast mööda, kunagi ta jäi seisma ja ta aitas. See, et ta andis vaestele, mitte nagu kottide ja kulda, hurraa, vaid ta andis neile väärikuse, ta andis neile oma tähelepanu, oma armastuse, midagi, mida meil on kõigil, et ma ei saa kõiki vaeseid enda juurde elama võtta, aga see, et ma suhtlen nendega, sest et nad on inimesed täpselt nii nagu mina, Jumal armastab teid täpselt nii nagu mind, et see annab neile midagi sellist, mida raha kunagi ei saaks anda. Et ühiskond ei muutu nüüd ootamatult homsest päevast selliseks, et kõik jagame oma raha ära ja siis kõik elavad täpselt samal võrdsel pulgal. Et see ei olnud Jeesuse mõte, vaid see, et inimesed saaksid midagi, mida raha neile anda ei suuda. Ühe väärikuse ja ühe tunde, et neid armastatakse just sellistena nagu on. Ja see armastus paneb neid ise juba püüdlema selle poole, et nad tahavad olla paremad, et nad tahavad oma elu üles ehitada ja et abivajajad on võimelised ka ise aitama teisi. Aga Veronika, okei, kui ma üksinda midagi teen, mul on hästi lihtne. Mul on hästi lihtne, et mul ongi oma projekt, ma määratlen enda jaoks selle aja, see kõik käib nagu minu graafika järgi. Aga kohe, kui ma selle nagu kogukonna mõiste sisse toon, siis kohe tegelikult kõik läheb hästi keeruliseks, et mis selle nagu kogukonnaga koos elamise ja koos teenimise nagu hind on? Mis see maksma läheb? Ma arvan, selle hind ongi see, et või noh, selle hind, aga selle väärtus on see, et keegi ei tee oma asja. Et see väärtus ongi see, et okei, et mina tahaks nii teha, aga siis tuleb Kauri ja ütleb, et aga ma arvan, et see oleks nagu veel parem mõte, et kuidas need asjad nagu koos toimiksid, et samamoodi tegelikult, noh, mina näen selles järjest rohkem lihtsalt väärtust, et kui ma tulen kokku ütlen, et nii, davai, meil on siin, no see on reaalne case, et näed, käisin Viru tänaval, kohtasin vanaprouat, kes kerjab seal, lähed mööda, ei, ikka mul on vist silmast kuklas ka juba, tuled tagasi, ütled tere, et mis su nimi on ja läksime Mäkki kohvi jooma ja noh, mina oma viipe vene keelega siis küsisin tema telefoninumbri, sain selle kirja ka ja helistad talle ja siis see proua enam ei mäleta, et ta on minuga kohtunud. Ta on vana proua, kes karkudega kerjas tänaval, sest et ta ei tule oma rahadega välja nagu. Meil on selliseid pensionäre nagu tänavad täis, kui te vähegi vaatate. Ja ta ei helistan talle ja ta ei tea enam, kellega ta räägib, sest et no, ta ei mäleta, et ta mind kohtus. Ja no, telefonis minu vene keelega tere, aga või pomnjeti ja viru, ei jõua väga kaugele. Ja siis sa mõtled, et no ja ma nüüd ei tea, et kuidas ma küsin, et ta ei tea, kes ma olen, et ta ei anna mulle oma aadressi. Ja täiesti suvalisel hetkel kodutänava juures lapsega kohvikus käies, ma nägin seda naist. Loomulikult ma jooksin uuesti välja ja ütlesin, et ma helistan teile nüüd kohe ja umbes, et tere, selle on mina. Ja noh, et esimene kord see oli nagu, noh, see oli Jumal, et ma jäin seisma ja ma tahtsin teda aidata. Ma teadsin, et ta saab kindlasti kuidagi aidata. Et ma leian, ma ei tea, oma tutvusringkonnast ükskõikust. Siin maailmas on viis inimest, kes on nõus raha ja toiduga seda vana inimest aitama, kui riik ja ühiskond ei ole võimelised seda tegema. Ja siis see... Et ma temaga uuesti kohtusin ja see võimalus avanes ja täiesti meie tutvusringkonnas oli ühe tuttava lapsehoidja, kes oskas vene keelt, keda ma pole kunagi näinud, kellele ma helistasin ja küsisin, et kas ta oleks nõus tõlkima. Ja siis me mängisime telefoni, mina helistasin lapsehoidjale, lapsehoidja helistas, proua helistas. Ja siis me umbes kolm korda helistasime edasi tagasi ja saime tema aadressi ja saame temaga minna toetusi taotlema ja tema elukohta registreerima ja talle nagu noh, toitu viima, et need, see võtab nagu pingutust, on ju, et ma pean helistama või võõrul, ütleme, tere, aga kas te olete see lapsehoidjaks vene keelt räägib? Ja väga meeldib. Äkki siis te helistate ühele võõral inimesele veel, keda te ei tea, ja küsite ta käest, et noh, et kus ta elab ja et kas ta mäletab seda türkut, keda ta näeb, et ei mäleta. Ja et me läheks tal veel ütse külla, väga tore. Võõraste inimestega, nagu võõrastel inimestele. Sa enne mainisid, et seal grupis oli 20 inimest, kui ta alustasid. Täna hommikumaats oli 409 inimest seal grupis. Nii et väga head tööd oled teinud. Aga nüüd siis viimane küsimus, et mida sa ütleksid sellele noorele, kes siin saalis kuskil praegu istu ja mõtleb, et noh, väga hea, et keegi vähemalt teeb seda,
aga no mina küll sellega hakkama saaks või see kindlasti ei ole mulle . See on ka kõige suurem takistus nagu , et inimesed mõtlevad , see pole minu jaoks , et heategija või noh , et aa , et see istub seal , tähendab nagu lava peal . Et see on küll nagu takistuseks olnud , et see tegelikult on lihtne ja see lugu lihtsusest teile siis näiteks on see , et meil on üks ka väga häbelik poiss kodugrupis , kes ei ole selline , et tere , ma olen võõras inimene ja helistan kogu aeg võõrastele inimestele , lahe . Et kui sa mõtled , et see pole sinu jaoks , siis esimene mõte sul on , et pane tähele , et ära kõnni mööda , kui sa näed kedagi , kes vajab abi , ära kõnni mööda , et nagu ma ütlesin , meil on see Facebooki grupp olemas , Too Good või siis tere , te teate nüüd mu nime , vaadake hoolega ekraani peale , jah , kirjutage mulle ja öelge , et te nägite abivajajat ja ma ei tea , tehke tast pilti või küsige ta number või vaadake , kus ta on , küsige , kas ta käib seal tihti , et ärge jääge ükskõikseks . Et see on , noh , see on , ma arvan , kõige suurem oht , sest et Jeesus ei olnud selline , ta oli täiega inimeste inimene , ta oli kogukonna inimene , ta oli inimeste keskel , seal , kus abivajajad olid . ja teine asi oli see , et proovige aidata ja kui teil on sõber kaasas , aidake sõbraga koos ja kui teil on pere , rääkige oma emaga , aidake . näiteks minu ema on väga paljudes projektides tahtnud kaasa lüüa , mis on nagu mingi lahe . Et meil oli üks , ma räägin eduprojektiga siia juurde , meil on üks väga häbelik poiss , kes ei suhtle tavaliselt võõrastega . aga siis , kuna meie kodugrupis see asi nagu hakkas ja me muudkui rääkisime , kui lahe on võõraid aidata ja memmesid toetada , siis ta käis ühes kodu juures Rimis poes ja noh , oma kaupa ostes , siis ta märkas , et poemüüjal olid prillid katki ja ta on ise prillikandja ja ta on tõesti nagu vaikne poiss ja siis ta vaatas ja küsis , tere , kas me võime teile uued prillid osta ? ja see proua ei saanud eesti keelest aru . ühesõnaga , siis ta pidi minema juhataja juurde , järgmine samm , ta pidi minema poe juhataja juurde , ütlema , tere , me tahame teie töötajat aidata ja ma ostaks talle uued prillid . ja keegi ei uskunud , et niisugune asi on võimalik ja siis ta postitas selle meie sinna Too Goodi lehele , et tere , ostaks äkki kamba peal sellel prouale prillid ja uuris välja , mis see maksab ja ma arvan , seal oli vist üle paarikümne inimese , nagu kõik olid siuksed , jaa , mina tahan toetada . ei , mina , ei , umbes , kes ees see mees , kes saab tädile prille osta ? et selles suhtes ja me ostsime Rimi poemüüjale uued prillid , jee ! aga mis juhtub , kui teie aitate , on see , et see Rimi selle peale , täiesti hämmingusid , siuksed asjad on võimalikud , andis meile kaks suurt toidukotti  mille me omakorda saime nagu viia ühele perele , kellel oli tõesti nagu toiduabi vaja , kus oli üksik varem , et need abipalved nagu , need paljunevad , et kui te aitate kedagi , siis see inimene järgmine kord läheb ja aitab kedagi . ja see inimene läheb ja aitab kedagi , et ma arvan , et ka selles oli nagu Jeesuse mõte , et armastus toodab armastust , et kui me hoolime , paneme tähelepanu on väga odav ja samas väga kallis , kui sa seda kellelegi ei anna  et ärge koonerdage . ja enne kui me edasi liigume , siis me tahaks Veiki sinu eest ka palvetada . nii et jah , kallis Jumal , ma tõesti tänan sind , Veiki eest ja ma tõesti tänan selle eest , et elad täiega välja sinu armastust ja sinu valgust ja seda , kes sina oled ja Jumal , lihtsalt palun õnnista tema pere , tema ettevõtmisi , tema tervist , tema pere finantsseisu , Jumal , et tõesti , et sealt võiks välja näha , et sina oled koos temaga ja inimesed võiksid ta peale vaadata , näha , et vau , seal taga on Jumal , et see ei saa olla lihtsalt inimlikult juhtuda ja ma lihtsalt palun , et sa avaksid uusi uksi , uusi võimalusi , et Veiki võiks veelgi rohkemate inimeste jõuda . aitäh . aamen . nii . aitäh , Veronika Madalvee . nii . diivani ääre peal on üks väga kaunis mees . väga ja sinu nimi on siis Kuldar , on see , vastab tõele , jah ? jah , mina olen Kuldar . tere , Kuldar . kuule , Kuldar , räägi natukene endast , millega tegeled , kes sa oled sihuke ? tulen Tartust , ma olen Kuldar , ma olen 33 juba ja siis Jeesus ja siis mul on kolm last . kõige vanem on , saab 7 varsti , aga me oleme 9 aastat abielus , nii et legit , kõik on korras ja... . ei ole sihukest Kauri teemat sihukest , jah , okei . ja mul on samad tennised , mis Danielil . See on ka hea , see on ka . kuule , lahe , räägi meile natukene sellest , et me kutsusime sinu siia , et rääkida natukene sellest lähedus kadunutega . tundes sind , ma tean , et sa ei ole ise selline inimene , kes ütleks , et
jaa , ma tulen , räägin teile , jaa , lähedus kadunud , aga ma tulen , et selles mõttes , aga mina sinu kõrval olles , ma olen näinud lihtsalt , kuidas see tuleb sinu jaoks . noh , minule tundub , et see tuleb sul nii loomulikult , et mina tahan teada seda , et mida sa teed , kuidas sa seda , kuidas sa suudad seda teha , et see tuleb nii loomulikult sinu jaoks . Ma arvan , tegelikult alati ei tule loomulikult , et ma olen tegelikult hästi väsinud alati ja väga-väga palju ma ei jaksa alati , et mõnikord ma tunnen väga süüdi , et see ei tule üldse loomulikult tegelikult . Aga lähedus kadunutega ma , mul viimaste päevade ma olen lugenud ühte salmi , ma loen seda salmi korraks . see on Mattuse 9:9-10 . Jeesus kutsub jüngriks tölneri ja sealt edasi minnes nägi Jeesus meest , Matteus nimi , tollihoone juures istuvat , ütles talle , järgne mulle . ja Mattus tõusis ning järgnes talle . ja kui Jeesus istus lauas tema kodus , vaata , palju tölnereid ja muid patuseid tuli ning istus koos Jeesuse ja ta jüngritega . mulle meeldib nagu ette kujuta neid pilte ja mulle nii meeldib mõelda , kuidas see võis välja näha . ma arvan , et sõbrad , kes sinna tulid , olid Mattuse sõbrad . seepärast nad olid ka tölnerid , natuke sellised väiksed petised . Nad võtsid nagu liigkasu omaenda inimestelt , nad olid , töötasid nagu Rooma riigi jaoks , ühesõnaga sellised nagu vihatud vennad , aga sellised , ma kujutan ette , niisugused tänapäeval sellised kerged sulisid . ja siis nagu, ma kujutan ette , kuidas nad seal istusid , seal Jeesuse juures . Kindlasti nad olid , noh , nad ei osanud võib-olla olla , ma mäletan , kui ma olin väike poiss , mu isa on alati kristlane olnud ja mäletan tema suguvõsa , alati kui nad meie juurde tulid , nad nagu ei osanud väga olla , nad olid nagu mittekristlased ja siis nad proovisid hästi ilusti olla , nii-öelda hoidsid käsi ristis ja püüdsid olla hästi nagu korralikud ja niimoodi , siis see oli alati hästi naljakas ja armas . ma arvan , et tollivennad olid samamoodi seal nagu Jeesuse juures , istusid niimoodi seal , kuidas läheb , ja ma arvan , Mattus natuke tundis piinlikkust seal , et äkki keegi ropendas korraks või et nagu , või keegi ütles midagi valesti , Mattus nagu . Jeesus on siin nagu , ma , või noh , ma kujutan ette , mismoodi , äkki keegi uhkustas , kuidas ma eile tõmbasin ikka täiega vahelt raha , aga noh , ma arvan , et see oli armas pilt , kuidas lihtsalt istuda neid vendadega koos . ja ma tunnen , et noh , ma mõtlen , et mulle meeldib ka niimoodi , sellepärast , et mulle meeldib nagu lihtsalt istuda nende juures , sest ma arvan , et Jeesus on ka siin . ja sellepärast vist , aga ma ei oska paremini seletada , et . Kuidas sa oled näinud oma elus või nagu , räägi mõni lahe lugu , mis on juhtunud , kui sa oled kohtunud kellegagi või , või ? Yeah. Võib-olla seoses nende jalga , võib-olla jalgalaagritega seoses , mis sa teed ? Võib-olla see , kuidas ma seda hakkasin tegema , esimest korda oli siis 4 aastat tagasi , kui me Koma meeskonnas , kus ma töötan , tundsime ka , et me tahame nagu elada elu kadunute keskel , mitte lihtsalt teha neile midagi korraks , vaid nagu elada elu , mis see tähendab , ja me tegelikult ei tea siiamaani , mis see täpselt tähendab . See ei ole alati üldse mugav asi , see on näiteks vastik asi tegelikult . See keel ja kõik on seal rõve , aga ühesõnaga , 4 aastat tagasi , kui me mõtlesime , et me tahame minna poistele järgi , sest kogudustes pole väga palju kutte , siis lähme järgi ja vaatame , kus nad on . ja kui me leidsime Ristilt Läänemaalt ühe väljakutee poisse , siis minu süda nagu murdus seal , sest ma lihtsalt mängides nendega , lihtsalt istudes nendega bussipeatuses , nad lihtsalt vaatasid meid niimoodi ja nad ei öelnud sõnu , et tulge palun tagasi või et mulle meeldib , kuidas te meiega räägite või me tunneme , et me oleme armastatud , nad ei ütle niisuguseid sõnu , poisid ei ütle . aga ma tundsin , et nad tunnevad niimoodi . ja ma tundsin , et sel hetkel nagu minu süda nagu murdus just nende poiste ja kadunute pärast . tundsin , et ma tahan minna tagasi , ma tahan lihtsalt veeta nende keskel aega . et jah , see oli see , kui see algus , 4 aastat tagasi . mis võib-olla räägi sellest , et kui su süda murdub kellegi järgi , mida see nagu tähendab või mida see nagu oma olemuselt siis tähendab ja mis teod sellele järgnema peaksid sinu arvates ? Võib-olla siis ta nagu iseenesest , kui see süda murdub , siis iseenesest su elu hakkab nagu selle ümber nagu toimima . sa proovid oma perekonda sinna toimima samamoodi panna ja ühesõnaga siis hakkad mõtlema , mis see hind siis on , et mis see hind tähendab , et ma elan kadunute keskel elu , et Jeesus ütles , et sa jäta kõik maha , müü maha , anna oma elu ära , ohverda ennast , ma ei ole üldse maksnud niisugust hinda , ma tunnen nagu veits failina mõnikord . aga ma mõtlen , mis see tähendab ikkagi , et kuidas ma siis annan nagu . no võib-olla 2 asja , mis ma olen näinud , on see , et raha , kuidas ma raha kasutan nende poistega just . kuna nad on nii kalliks saanud nagu mu oma pojad , siis nagu meile meeldib , vähemalt mulle meeldib meie peres palju raha panna nende peale . nagu osta süüa neile niimoodi
ja see mõnikord on tekitanud probleeme meil abielus ka, et nagu kuu lõpuks on nagu rahad otsas, sest sinna on palju läinud raha. Aga tegelikult meile mõlemale meeldib ka see, et me kannatame nende pärast, raha pärast. Et noh, nagu oma poegadegi, nad peab kannatama nende pärast, et see kannatus paneb neid rohkem armastava. Et see pärast me alati tahame tegelikult raisata raha nende peale. Et see on, kuidas ma arvan, et Jumal äkki mõtleb niimoodi raha offerdada. Ja samuti lapsi offerdati kunagi vanasti. Aga ma mõtlen, mis tähendab nagu, et ma offerdan oma lapse ka selle jaoks? Jah, võibolla selgita natuke seda. Ma igaks juhtsan edasi, sest muidu on nagu pingeline. Aga ma arvan, et nagu ma siin olles, ma ennem rääksin Peeter Tammega juttu. Tema räägib, ta mõtleb oma poegade peale kogu aeg, kuidas nad oleks ka siin ja üngerdatud ja kus nad kasvaks. Ja ma mõtlen samamoodi kogu aeg, ma olen mures nende pärast. Nad on alles 6 ja 5. Aga ma mõtlen ka, kuidas ma neid kaasa niimoodi, et ma lihtsalt ei räägi neile Jeesusest ja koljatist, vaid nagu, et kuidas ta näeks seda, kuidas Jeesus nagu teeb tegusid. Ja ma alati mõtlen, kuidas ma neid näen. Ja siis ma räägin mõnikord ja siis me palletame koos imede pärast ja tervendame kedagi. Ja kui keegi saab kogemata terveks, siis ma peegeldan, kas sa nägid selle Jeesus. Ja siis ma nagu võtan neid kaasa sinna mõnikord. Ja see on natuke ohtlik, sest nad nagu kuulevad igast keelt seal. Ja seal on nagu rõvedusi täis. Aga ja siis see on nagu natuke ma kardan, nagu, et äkki nüüd ta saab jälle haiget. Aga samas see on nagu, ma näen, et nendele juba mingi kerge filtre tekkinud. Kui keegi ropendab, siis te vaatab mulle otsa niimoodi. Kuulsid issi. Siin hea, kõik on korras. Me peame palvetama ta pärast. No, et ma tahaks, et nad nagu kohtuvad selle. Ma arvan, et see on ka, et kuidas ma oma lapsi saan nagu offerdada. Või no nende eludes seda viia. Et, no need kaks asja näiteks. Mis, sest tegelikult, okay. Tegelikult kogukonnas olemine on mõnus tegelikult, on ju. Me kõik tegelikult, me igatseme lähedust kogukonnaga. Ja need inimesed, kes siin on, ma arvan, et tegelikult me ka igatseme seda, et me oleks nagu, et meil oleks lähedus Jumalaga. Okei? Okay? Aga ma pean tunnistama minu jaoks isiklikult tegelikult lähedus kadunutega. See on minu jaoks, kui inimese jaoks, kes on olnud kristlane tegelikult aastaid juba. See kõige raskem. Miks see on nii raske, miks see nagu, kas me nagu ei näe midagi või kas me oleme milleski seda valesti aru saanud või mis sa arvad, miks see on nagu, kuidagi ei saa nagu? Ja, ma ei tea, aga ma tunnen, et minul on kõige raske minu enda pärast, et ma ikkagi mingit elektri, kui ma nendega olen koos, siis natuke käib pinda see, kuidas nad elavad. Yeah. Poiste keskel eriti, kuidas nad räägivad asju, millest nad unistavad. See on nagu natuke ropp alati. See natuke lihtsalt väsitab nagu selle keskel olemine. Või nagu näiteks täna hommiku, kui ma tulin, siis üks mees tuli, ma olin nagu bussipeatuses, mõtlen oma jutluse peale ja siis ta tuleb ja ütleb mulle, kas saad vett anda mulle? Mul on nagu veepudel käes, ma mingi mõtlen, kuidas ma annan lonksu sulle nagu? Sa võtad lonksu nagu, siis ma, kuidas ma joon seda nagu? Tundsin nagu niimoodi, et siis mõtlen korraks, appi, kene naine kaevul ju. Kuule, võta pudel enda. Õsaga, siis ma olen juba nagu harjunud. Ma olen juba harjunud nagu kohe tõrjuma, vaata. Et noh, jälle ei taha ju vaata kohe tegeleda, aga tegelikult nagu, noh, ma arvan, ma olen ise kõige suurem takistus sellele. Et see lihtsalt, ma ise olen kuidagi nii palju püham. Ja puhtam ja ma ei suuda. Ja siis see mees täna hommikul rääkis terve aeg, muga tegi palju suitsi pole, ta rääkis muga nii juttu, et see oli mul siin kõrval, ma olin seda aatsin. Ja siis saad dressi pluus aises nagu. Et, aga ma mõtlen, et just selle mustuse ja pimeduse keskel olemine, ma arvan, et see on takistus ja raske, aga tegelikult see on hästi ilus. Kui sa hakkad see nägema, mis Jeesus teeb, siis see on meeletult ilus. Et, aga jah, ma arvan, ma ise olengi takistus ja ma kardan. Kardama laste pärast ja naise pärast ja oma aja pärast ja elu pärast ja kõike pärast. Päris palju kardad. Jube hirmus. Aga ei, mulle väga meeldis see, et tegelikult see ongi need hetked, kus me olemegi natuke, oleme suitsu aisuga koos ja natuke nagu põrand kleepub nagu siin Rock Cafes mõnes kohas. Ja nagu siukestes kohtades olemine nagu kristlasena ma tunnen, Et siin on pimedus, siin on vaja valgust, vaata. Kui ma olen kogu aeg seal, kus on alati nii valge, nii särav, nii ilus, nii nagu, et milleks siis üldse nagu seda valgust mul nagu vaja on edasi anda. Et see on nagu nii hästi ütlesid minu mõelest, et jah, teiega hea. Kuldar, ma tahan palvetada sinu pärast ja su jalkatöö pärast ka, nii et palvetada myös koos Kuldari pärast. Jeesus, tahame sul anda praegu kõik need piirkonnad, sa näed, kus kohas nad kõik seda jalkatööd teevad, Nõmmel ja Ristil ja
Lääne Niguliste ja jumal igal pool, kus nad teevad seda. Seal on nii palju on poisse, kes on kaugel sinust, jumal, kes on kadunud, kes elavad praegu ja nende lootus on milleski täiesti kaduvas ja nad on rajanud oma elud millegi kaduva peale. Jeesus, ma tänan sind sellest, et koos Komaga ja Kuldariga, et nad lähevad lähedale sinna kohta, kus inimesed vajavad sind ja nad on kaugel sinust. Jeesus, ma palun, et sa varustaksid kingi neile juhte, kingi neile nagu jätkusuutlikust, et need noored poisid ise hakkaksid edasi tegema jüngreid oma piirkonnas. Et see ei jääks ainult Kuldari keskseks, vaid et tõesti me näeksime, et sellest võiks kasvada välja liikumine, Jumal, mis on sinu poolt õnnistatud, mis on sinu poolt läkitatud ja millele ei tule lihtsalt lõppu. Me palume seda usus sinu nimel, Jeesus, ja me usume, et lihtsalt, et sa tahad teha midagi ägedat ka Eestimaa noorte poiste seas. Igatseme näha seda vilja, et nad võiksid ka ühel aastal võiksid siin koos meiega piiblipäevadel ka olla, siin ülistada siin meiega koos. Aitäh sulle. Amen. Kuulge, me teeme suure aplausi neile kolmele.